Ntawm no na, hnub no peb cov niam tub tuaj mus hlais nplej os. Tuaj txog ntawm lawv liaj no, kho kho siab li. Tub sab nyiag nyiag lawv cov qos na, lawv muab qos rho coj los ua mus phua li no. Qhia rau sawv daws kom txhob muaj neeg rho rho lawv tej qos na. Hnub no peb cov niam tub peb tuaj mus hlais nplej os, ob tug me nyuam tod yog kuv ob tug nawb. Peb yuav tuaj mus hlais nplej, sab no yog sab roob mus Poom Peg. Puag pem no na, peb cov niam tub yuav mus hlais nplej puag pem os. Tuaj txog no kho kho siab, lam muab tej roob tej hav no thaij ib qho tso rau ib tsoom viv ncaus los yog ib tsoom muj khub phooj ywg sib paub nyob rau hauv YouTube los yog rau hauv Fev no sawv daws tau saib ua ke nawb. Sab no yog sab mus rau Lav Xaus na. Es hnub no sawv daws nrog peb mus hlais nplej nawb. Es hnub no peb yuav mus hlais nplej os, nag hmo ces pais xawb ntsuag noj thiab pais txiav nim no es plawv ntsuag yom, es plawv ntsuag plawv xam. Ces hnub no yuav tuaj mus hlais nplej nawb, 6 moo 30 os. Hnub tab tom tawm plaws txoj kev pais puag tim no na. Daim tes nyob rau puag pem laj roob no. Ntuj ntxoov ntxoov, hnub tsis tau tawm, tshav tsis tau kub, ntxoov ntxoov ntuj os. Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus Hmoob, yuav coj nej mus nrog peb hlais nplej nawb. Tus no yog kuv tus ntxhais nkauj ntxawm nawb. Hnub no kuv yog ib tug niam tsev os, yuav mus hlais nplej coj nej sawv daws, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus nej sawv daws nawb, yuav nrog kuv mus hlais nplej. Ib chim mus txog teb seb ua li cas no ces mam li rov qab thaij dua, ib chim peb mam sib ntsib dua nawb.